Lena. In stanza nun ella. Lena! Lena? Hm. Forsa l'eu dadoura pro'l püschain. Hm. Qua nun es eir nö. Curius. Ingio po la be esser? Mia, sast che da scrit quant illa gazetta? Che? Che Jack the Ripper es qua intuorn Scuol. Pensast tü quai che eu pens? El crai schon, nu vain ün problem. Mhm. Wait, hi, Eddie. Raphael. Hast du Lena? Vossa sor, hi! Ella es gnida. Hi. Oz bunura nu d'eira pü aint in seis let. Schi, ena vista d'el ün'eada sü Sagnon cun ün hom. Sü Sagnon? Cun ün hom? Hi. Perche vala sü Sagnon? Hi, ella nu fess mai sainza dir a no. Eu n'he gnü sü Sagnon. Buna idea. Forsa chattaina d'ella là. Buna furtüna tscherchar ad ella. Grazie. Oh, finalmaing es sü Sagnon. Se pudaina tscherchar a Lena. Ma ingio sarà'la? Hm, eu nu sa. Guarda la via. Oh je, ella era proprio aint. Che sco ch'el es quaint. Schau, magari nella stalla Sadon. Also ich schnell eine Stelle da chavals. Veglia però. Lena! Puh. Lena! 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 Qua non era più. E dove deve essere? Aspetta, ella forsa qua? No. Qui non era. Aspetta. Nu dai, qui era un plan sura. Forsa el casü. Hai, ja è vera. Segio che la stalla tegna mo. Non so sche la croda insembel o ne. Lea, ist das okay? Oh no! Oh Lena, per fortuna es qua non han fatg uschè pissers. Tu has quintà tutta l'istoria dettagliadamaing. Su, ella sa tot. Hai. Sa, vedi, ja es in porcellan, poss quintar tot pacific. Tu has quintà tutta l'istoria dettagliadamaing. Ja es in coach, là poss quintar tot quiet. Mhm, ella sa tot. I ha cumanzà uschea, eu sun sdruglià in quista stalla e lura d'eira quist Jack the Ripper. El leva far erpress nos bap. Per raps? Hai, blers. Natüralmaing. Quai es doch il plü simpel. Nus eschan las figlias del president da cumün e quels han adüna blers raps. Hm, quai es cler cha üna da nus es stat la victima. Mhm. Oh, ina gasetta, adesso lera quanto voce ci sta scrit. Hi. Also, qui sta scrit che Jack the Ripper non es mai plü gnü vis davo chi s'avisa del Signor. Bun uschè. Hi. Eu mangià mangià tar. Hi. Buna idea.